Pogledaj, pogledaj. Ovdje će si da pažuješ. A, jel? Pa dobro, ja ću da pažem. Jesi počeo Lubenicu? Lubenicu počeo, Ulazimo da jedemo Lubenicu. A kako se zove ovo? Ovo i dalje Market Street. I dalje. Trgovačko jeste. Sad ovdje levo, krećemo u najdužu i najveću ulicu u celom tržnom centru. Wow. I ona se zove Avenija Beograd. A Avenija Beograd? Duže da odbilici. Evo da vam kažem s desnica. Ulaz broj 3. Taj je gledao tamo direktno na glavu. Ne znam je li su pravci na taj deo. I tu na ulazu broj 3 postoji stanice gradskog prevoza. A evo ovdje opet imate tablu sa nazivom ulice. Recimo zanimljivo je da ovaj krug koji ćemo mi da napravimo u Prizrenju, znači sam krug bez ovih poprečnih ulica kojima nismo išli, sam krug ima kilometar. A, ima kilometar. A ceo tržni centar, uključujući sad i te poprečne ulice, uključujući gore i prvi, sve ukupno ima 5 kilometara. To je samo isključivo da se prođe pored svega, bez ulaska bilo koji prodavnicu, restorani, kafić, tako da u suštini ovdje napravljena lepa šetnja ili čak mogu da kažem dobar trening može da se ovdje radi. Znači, ovo je sve galerija. Shopping center. Ulaz broj 2, koji je nažalost trenutno zatvoren. Rade nešto ispred se da stavljaju onu nastrešnicu, da bude baš onako luksuzno, da kad ljudi čekaju taksi da... Znači tu na ulazu broj 2 postoji taksi stanica i postoji oni koliki živilac kao hoteli što imaju da može kolima da se priđe, pokupi ili ostavi neko, takozvani drop-off. Čisto to da znate ako vam nekad bude trebalo. I nadam se da uživate u vožnji. Kako da ne uživamo? Kuliramo. Beograd Blues, oh yeah. Kuliramo Beograd. Nisam vas pitao da ne odgovaram. Kako da ne? Sve nam odgovara. U ovom lepom gradu Beogradu. U Beogradu na vodi. Da vam kažem, sad polako izlazimo na ovaj kružni deo tržnog centra, odnosno da kažem kružni tok gde se gore i nalazi velika kupola. I ovaj deo ovdje će biti centralni najluksuzniji deo u celom tržnom centru. Jer bi baš ovdje trebalo da se otvore prodavnice koje toliko najavljaju. Koje bi to onako Gucci-a, Prada, to bi naravno trebalo. Come potete